ESAI. ESAI c'est une école اللي نحبها برشا حمزه، على خاطر انا كنت نقرا في l'ENIC Carthage، هما كانوا بحذانا ديما، l'ESAI يجيو بحذانا ونمشيو بحذاهم، donc y a معناها ce partage. مرحبا بك خويا، مرحبا بك حمزة مهذبي، باش تحكي لنا على l'événement هذايا. ساعة quelle édition؟ C'est la quatrième édition السنه. كان تقدم لنا l'école نتاعك وتعرف بروحك. Donc اولا انا حمزة مهذبي، étudiant في l'ESAI و membre في ال pôle développement commercial au sein du club ESAI Junior Entreprise و aussi membre في ال comité sponsoring في تحضير ال forum. واضح. Donc نقدم l'école نتاعنا ESAI، l'abréviation نتاع École supérieure de la statistique et de l'analyse de l'information. L'école نتاعنا donc pionnière في ال domaine نتاعها، نقراو pratiquement trois axes عندنا essentiellement، عندنا statistique، mathématiques et برشا informatique quand même نقراو، voilà، pour ال domaine تاعنا data science. تحاولوا انكم تشاركوا وتساهموا في انجاح، نحكيو على les événements هذوما، الحدث هذا اللي هو حدث مهم برشا بالنسبة l'école نتاعكم، ça représente l'école. شنو هو الحدث؟ C'est quoi le forum d'entreprise؟ C'est quoi؟ Forum d'entreprise، donc الفلسفة هو بلاصة نلموا فيها les entreprises، puisque نحن ال domaine تاعنا on dit data science، نلموا les entreprises اللي data related ونجيبوا des étudiants يلوجوا في des stages PFE و des stages d'été زاد نتاع جماعة première année و des stages ingénieurs جماعة deuxième année et aussi les jeunes diplômés اللي حاجتهم باش يدبروا خدمه. Voilà، نلموا des entreprises، يجيبوا معاهم leur CV، عندنا اصلا un speed dating، يصيروا des entretiens sur place. D'accord، donc فما des stands تاع des sociétés اللي يجيو غاديكا باش يعرضوا les PFE نتاعهم، les sujets الموجودين، باش يجيو تلامذه، يجموا يجيو عباد pour l'embauche؟ Oui، bien sûr، اي عبد مرحبا بك، déjà open doors. وقلت لي يجموا يعملوا entretien sur place؟ Oui، فما speed dating. D'accord، mis à part les stands، ما فماش des conférences؟ ما فماش حاجة اخرى؟ فما des conférences en fait. هو puisque نحكي على ال thématique قبل باش نحل les conférences. Évidemment، évidemment. L'éthique AI، les éthiques، l'intelligence artificielle. حبينا، puisque نحن كما قلت لك ال domaine نتاعنا data ونستعملوا برشا l'intelligence artificielle et tout ça. الذكاء الاصطناعي هو المعلومات و les données. Voilà، exactement، c'est ça. هذاك علاش نحن حبينا نحكيو على ال côté éthique نتاعها اللي عادة العباد ما تطرقلوش برشا. Donc منه هو خرجنا ب trois thématiques essentiellement باش نحكيو على voilà ال côté biomédical، recherche biomédicale، باش نحكيو كيفاش يعاونوا الحاجات هذوما l'intelligence artificielle في ال recherche biomédicale، que ce soit في détection تاع les maladies، في ال comparaison entre deux maladies عندهم des symptômes قراب لبعضهم شويه، donc فهمتك. Voilà، وحتى في ال guérison وفي الحاجات هذيك الكل. الحاجة الثانية اللي باش نحكيو عليها، ال conférence الثانية هذه جاتنا يعني من عند entreprise هي اللي عملت اعطت la proposition باش نحكيو عليها، هي ال fintech، كيفاش نستعملوا ال AI ولا l'intelligence artificielle باش نعملوا les meilleurs choix في ال finance، voilà، exactement. D'accord، في la prise de décision. بالضبط. Donc des systèmes d'aide à la décision، نحكيو على des systèmes de recommandation اللي هما مهمين برشا، مربوطين برشا بال intelligence artificielle. Donc هذا هو sujet ثاني. ثالث؟ والثالثة هي ال système تاع ال banking، puisque banking. Voilà، خاطر كي شفنا ال banque centrale déjà في 2023 باش تاخذ des normes جدد IFRS، donc خممنا في ال club باش تجي الفكرة ان نحكيو على ال système هذايا. وفما كلمة نقولها انا ديما، le domaine de l'intelligence artificielle، c'est un domaine qui se superpose sur n'importe quel domaine، تنجم تحطه على اي حاجه، فوق اي couche تنجم تحطه ويزيد، معناها ديما c'est une fonctionnalité اللي تزيد برشا حاجات وتحسن برشا حاجات. Le côté intelligent des applications مهم برشا. Déjà حتى ال data scientist، نقولوا فما مقولة شهيره، يقول لك ال data scientist ماهوش انسان يلم juste les données، هو انسان يحل des problèmes. Exactement. هذيك هي. Donc déjà هو من les étapes نتاع فما la collection des données، l'interprétation، يعني فما plusieurs process. انتوما vous participez surtout dans le côté interprétation، كيفاش باش تردوا les données هذوك efficaces ويخرجوا résultat ما خير. معناها après tout، données مبهمة ما عندها حتى ما غير interprétation، c'est rien، mais le rôle de data scientist، c'est le plus important. Donc كان شنو هما les autres points؟ كان عطينا date ذكرنا بها، خلي العباد تكون حاضره. Est-ce que الناس الكل يجموا يكونوا حاضرين؟ ما فماش des sélections؟ Non، هي l'événement اسمه open doors، déjà porte ouverte، يعني اي واحد ينجم يجي. وانت déjà تويكا كي حكيت على ال décision، prise de décision، رجعتني ل les prestations de services نتاعنا في ال club. عندنا essentiellement deux prestations de services. الاولى هي l'analyse décisionnelle، ناخذوا les données نتاعنا، نعملوا collecte des données ومن بعد نعملوا l'analyse نتاعها، basé على les analyses اللي عملناهم هذوكم on propose les solutions للشركات والحاجات هذيك و système de recommandation كيما. وهنا نجموا نرجعوا نحكيو على ال finalité نتاع l'événement نتاعكم اللي هو ال côté éthique. هنا كي انت تعمل des statistiques وكل شيء، لازم يكون الجانب الاخلاقي حاضر باش انت ما تاثرش اليوم، que ce soit نحكيو par exemple على des élections، انتخابات، حاجه، donc راهو فما crédibilité. فما تبدل المسار نتاع بلاد كامله. Exactement، فما vie privée زاد نتاع عباد ما يلزموش نمسوها، فما des données à ne pas toucher. Il suffit de changer une échelle ولا باش تقلب حاجة بحاجه، المعلومة تكون حاجة تولي حاجة اخرى معناها. هذا هو مهم برشا. كلمة ختامية حمزه. Donc مرحبا بكم الناس الكل، soyez nombreux. حضرنا événement ان شاء الله باش يكون باهي، باش يكون le 3 ديسمبر، نذكر مرة اخرى، في Technopole الغزاله. مرحبا بكم الناس الكل. L'ESAI Entreprise Open Doors 4.0، 3 ديسمبر 2022، Technopole الغزاله. نتمنى الناس الكل تكون حاضرين، يجيبوا les CV نتاعهم معاهم. Absolument. فما plusieurs opportunités. وفما الحاجة spéciale زاد عندنا اللي هي speed dating، اللي باش يكونوا فما des entretiens sur place. هذه مهمة برشا، تسهل الامور، تسهل ال processus، c'est plus concret. Oui. Merci beaucoup. Merci beaucoup، عايشك. ونستدعوكم باش تكونوا حاضرين في ال SAI Entreprise Open Doors 4.0، 3 ديسمبر 2022، Technopole غزاله. نمشيو لل news ونرجعوا.